Ti Masakbayan. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti umuna apasat ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Aday ta, Emma. Nakupin kong dagiti kawas ta nga aramatan ta inton rabii. Sige, sikan ti makaam mo, tain nakisagana ti kananta. Manganta pa'y sakbay asumrek ta ijay club. Sino ka ang kala at asimrek dito dagus... Tagtagay. Rumarkang! Rumarak inton madamdama. Aguli magkayulaan. Sino ka? Oh, adi kita nung. Agyaman ka. Dagiti pulis. Agwarik, sapsapulan na kakadida giti pulis. Basta aguli magka. Apay, mister. Asino ka? Apay akabutan mo ti pulis. Nag-hold up ka kadi? Wano nagtakaw ka? Wano anya? Saan? Apay nga rod nga aglimlimang ka dito'y dagusmi. Hindi ka danag. Saan kayo adangran? Agtatakaw ka kadi? Saan? Anya nga rod ti atrasom ka dagiti pulis. Awan. Ay, nakadayon dagiti pulis. Mabalin kon ti rumar. Agyaman nakitidan nung nga impainom nyo kanyak. Sige, rumara kon. Mabit na ang. Anya tinagan mo? Saan na naskan nga ibagak? Nukas na, awagan ka iti Mr. Bad. Anya? Nalabit adakas ka tao. Iso asap-sapulan na ka dagiti pulis. Rimuaran ni Mr. Bad Sharon. Nakigtutak itay. Takala at asimrat dito'y dagusta. Dakas a tao. Iso siguro asap-sapulan ti pulis. Ngam, di na ta dinangran. Sayang, nataerpay mat. Ay, nagpintas dagiti mata na. Miningmingak na imbag. Aday ta ka manan, Emma. Nakakita ka man nga minan iti nataer. Oh, saan ka di? Nataer day di alalaki. Ngam, sayang mat. Tadakas a tao. Iso nga inawagak iti Mr. Bad. Hay, sayang nga agpaiso ti kinataer na. Tadakas mat ti aramid na. Anya nga tati inaramid na. Siguro, nag-hold up. Tapay asap sa pulon ti pulis. Anyan, sayang, nataerpay mo't nga rod. Malakit din. Ingkan isagana ti taraon tatamangantan. Sakbay amapanta iti club. Sige, kit ikabil mo amin ng itibag dagiti masapsapol na. Kitaam, tapno awan malipatam. O anya, nakabayad kan iti matrikulam? Wan manang, maudin a semestre daytoy. Nasayat no kasta. Wan gaya manang, kurang ti allowance ko ita. Nga maalak to jitang dan ko anak kilabada kada Mrs. Lee. Isupay nga allowance ko. Wan ading ko. Agan anos ka ha? Di ka agdanag. Taag diskarte ak iti pang allowance mo. Tapno saan ka nga agbambanog ang makilablabada. Kabaalak manang. Ala, agan anos ka lata ha? Igaad mo ti panagadal mo para iti masakbayan. Wan manang. Manang, anya nga dano agtrabaho ak mo't iti restaurant a pagpapaayam. Uray part-time laang. Ha? Kwa? Saanan? Imbagak matankan ka, asya kon ti makaamo iti masapsapol mo. Saan ka nagtrabaho? Basta ti makunak, igaad mo ti agadal, taparakan ka dayta. Ti kayat ko, saan ka atumulad kanyak? A high school laang tinagpatinggaak. Sika talaga, manang. Syaklatan di bang panunutam. Wan kayat ko ang makaturpos ka iti panagadal mo, ading ko. Kat, kumusta ti kabsat mo? Nasaya at mat. Naimbag man, tagi na ko naan asumarungkar dito'y dagos na. Uray ibagana, jak matla kayat. Amo na ka di amay sa kaaman nala iti club? Jak imbagbagakan kwa na. Ti imbagak idi at trabaho, kat waitress iti restaurant. Apay adi mo imbaga ti pudno. Saan matanas ka na maamuan na? Tinapatag, makalpas iti panagadal na. Ay, nakasaysaya at kakit din nakabsat na. Taawan sa bali a pinanunot mo. No di ti masakbayan na. Husto ka, Emma. Kayat ko nga iti masakbayan, nasaya at to tibiyag na. Ngam kasanon no gumurakan ka. Gaputaman nala ti trabahom. Saan ko na pinanunot dayta? Sa bagay, manala ka nga agpaiso. Ngam agpatinggala ang iti manala. Saan ka mat nga agpapairwal?
When Emma, agpatingga tala ang iti stage. Saan ta nga agpairwar? Uray kaskasano, maprotektaran ta ti bagita. Italabanan asimmangpet ka, Orlan. Wen, ngam rumwarak matlain. Kumaklag palas. Anya? Ibagam ka ni Vivian, talabaan na dagiti kawas ko. Ay, anak ko. Di ka kadiag sardeng iti mating aramid mo. Mangrugi kayo mananakon-akon. Kanayo nakngamin nga agdandanagkan ka, anak ko. Saan ka mo ta pinatakaladakas? Mangsapol ka tinasaya at trabaho. Tapno natalgad ka. Mabilang. Tekang ka iti kwarta. Imbag lang ay igatang yo kini Vivian iti bagas. Kastamatan iti siday nyo. Kan aramatan ni Vivian iti panagadal na. Diyak kayat nga awatan. No nagtaod iti dakas awagas, Orlan. Nagadugit din nga Arteo ay sige. No di mo kayat nga awatan. Saan lang? Nagbalbaliw ka, anak ko. Pangasim. Sana kayat nga awatan ni nanang ti kwarta ngayaw awat ko kan kuan. Isungaited kun kan ka. Manong Orlan, Di mo kadimot kayat nga awatan? di ko makayat nga awatan. Ngam ka sa pula ko na iti kwarta. Isungarod nga awatem. Ay, amom ka dino anya ti mariknak? Tunggal malagip ka, Manong. Agdanagag. Kanayon nak nga agdangag iti news iti radio. Tama nga no may saka anatiliw, gapo iti madinga aramid mo. Apay nga mingagdanag kaya. At iti kwarta. Awata man. Usar may iti panagadal mo. Sige, Manong. Manong. Apay namang sapol kalaangan iti trabaho. Di uray anya ditan, basta nadalos. Narigat ti agsapol iti trabaho ita. Nala, inakon. Kat ilabam lagi ti kawas ko. Tapno adda pagsukatak into nagawidak, ha? Napanan ni Manong Orlan, nanang. Inawat ko latan ti kwarta nga inted na. Ay, Vivian, anak. Kanayon amadandanagan akin ni manong mo. Uray siyak nanang. Kanayon ka abagbagaan. Ngam kapungtot na. Uray siyak, nanang. Kanayon ko matabagbagaan ni Manong. Ngam sana dumngag. Kat idawdawat tayo. Asapay la ko matamakaamiris katagbalbaliwan. Kanayon akasta ti daw dawat ko iti Diyos, anak. Asapay la kumatagbalbaliwan ti kapsat mo. Iti kasta, sa anak mo ten akanayon ngagdandanagkan ko, anak. Agdanagak ita, Mario. Agraira man gaya man dagiti agtatakaw. Dagiti akyat bahay gang. Sapay awanen kadwata diti balay. Sapay agmay saak no dadduma diti balay. Takanayon nga da misyon apapanan nyo. Mangalatan to iti kadwata dito'y balay. Hardinero ken driver. Ken, isudamot ti agbalin a security guard. Wen, Rita. O sige, mangkita ka nga ron iti agbalin a kadwata diti balay. Sige, siya kunti makamo iti dayta. Nasaysaya at matlaang daytay adda mapagtalkan a kadwata. Kane, dudwata laeng dito'y balay. Kasano Orlan? Matuloy ti pagnatayin ton rabi? Wana, matuloy. Sige, mapantangarod iti klabin ton rabi. Ado ti chicks ijay. Saan a chicks tiga po na mapantay jay? Amom dayta. Wen, amok dayta. Masapol a makaado ta ita. Di mo ka di kayat ti ag chicks? Saanen? Ibusan dala ang ti kwarta. Dayta lagkaot iti bulsa ti amuda. Sa bagay Iso ano sumrek tayo ti club? Saan ta panunutan dagiti babae? Rupat kwarta dagiti babae iti club. Orlan, kita ang di agsalsalay jay sango. Wow! Nakamaskara iti sinang kulibangbang. Sana dayta ti pangituunam iti imatang mo. No di ket mangsapol ka kiti iti mabalinta pagkwartaan. Kita ang ngamin anaimbag jay dancer. Nagpintas. Simbagak matangkan ka saan aday ta ti pangituunam iti imatang mo. Aguya takit di.
Bayampay lang dayta pagwartaan. Anya? Buyaan ta, dayta dancer dita sango. Wow! Nagseksi. Ngam Diego. Anya nga tinagan dayta dancer. No interesado ka kan kuan. Sige. Ingkanto makiamam mo. Saan na siya timakiam-am mo? Lumikat siga. Tapa nagkita. Ket agbagay kayo adwa. Mabalin ka diti makiam-am mo, Miss Dancer? Da kayo ka ditay nakamaskara nga agsalsalay jay sangoy tay? Saan na da kami? Aguray ka. Dayta ka duwam. Kasila nakita ko na. Uray siya. Kasla nakikita kayo di takadwa. Si Katay Kanla at Asip ijay dagusmi. Mr. Bad? Wan, si kang agpaiso. Anya ka ditipod no anagan mo. Siya kunti sumungbat. Urlan tinagan to'y kadwag. Ket, Diego mat tinagan ko. Nukas na. Orlan tinagan mo? Ang awagan ka lata iti Mr. Bad. Mr. Bad, tiawag mo kan kwa na? Apay, Gaputa dakas. nagbidot ka. Saan adakas ni Urlan? Nasaya at atao dayta. Talaga? Unat. Mabalin ka diti makipagayam ka na kayo? Sige, apay kit dinasan. Sige nga, Rod. Nag-order kayo iti kanen. Wano, inuman nyo. Siyak ti makaamu iti bayad. O sige, siya kung di makaamo nga agorder. Kat di kay agdanag. Basit lang inuman mi a ladies drink. Iso di kay agdanag. Saan adakkel ti magastos yu? Amuyo, nagtataer kayo. Kumakas kada kayo ti agbalin a boyfriend mi. Mabalin met, ada kami ti agbalin a boyfriend nyo. Ngam no siya, jak pa'y kaya timadan iti boyfriend. Apay, Sharon. Ada obligasyon ko iti biyag. Kadyak kaya ti masina. Ay na, agpapaadal ngamin iti kapsat na. Iso ako na nga da obligasyon na. Nagsaya at kagaya makabsat, Sharon. Kadyak mat. Kaya't kumat ti makaurnong. Ngam saan ko pa'y akayat ti maki-boyfriend. Tama nga no alaan na ti urnong ko. Yak kayatin ang maulit ti napasama kanya. Lino ko na ka ti boyfriend mo? Wan, kwarta lagayam ti kayat na kanya. Nakakaasi ang dito nga agsalsala di tayong tablado. Sa ita, intaray na laon ti urnong ko. Kaasi ka matlukas ta. Iso nga ita, masapul apen kakpay anaimbag. No nasaya at atao ti paki-boyfriend na sakbay asong batak. Tama nga no itaray na laang ti kwarta. Yak ninam na mga agsabat ti dalan tayo kada Mr. Bad. Uray siya ka, jak ni namnama dayta. Yak makaturog siya ron. Apay. Ngam siyak, kayat kon nga ikidamdag iti matak. Crush ko ni Diego. Sino Diego? Jay kadwa ni Mr. Bad. Ay na. Ala, yak malipatan ti panang put-put na itidakulap ko. Di mo ibaga nga agayat kan kwa na. Dakas ka ni? Saan? Naskan akilatisan pa anaimbag. Sakbay amakiayan-ayat ka kan kwa na. Inala na ti cellphone number ko. Intad mo? Wala, ngamin nagpilit mo. Sige, sikat makam mo. Katsi nga, saan mo ka di akayat ni Mr. Bad? Natairmat lang ang akas ni Diego. Imbagak matan ajak pa'y kayat ti makiayan-ayat. Ipamaysak pa'y laang ti imatang ko iti kapsat ko. Kayat ko amakalpas iti panagadal na. Okay, ngam amom ka di? Nasiputak ni Mr. Bad. Mingmingmingan na ka. Onya kumat. Sigurado, agayat kan ka, Sharon. Alaki ti, maturog tan. Aginanatan, tainton malam, agriing tamanan para iti trabaho tan no rabii. Agkikinawatan tungata, tirik na daurlan, Diego, Sharon, ken Emma. Anya ti agururay ang masakbayan da. Papagayam, di uliwayan adinggen, tituloy ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo. Ti
Ti Masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pagad-adalan ni Sharon ti kabsat na, kat kayat na makalpas da ito'y. Ngam di na imbagbaga iti kabsat na, at trabaho na, kat manala iti club, tatinaskan kankwa na, kat maipaay na ti kasapulan ti kabsat na. Iti may sa Arabi, simret da Orlan kan Diego iti club, tapno agsapol da iti pagkwartaan da. Kat bita, nagsasarak ti dalan da, kada Emma kan Sharon. Nag-amuda nga rod ana imbag. Agingga ang makariknan ni Emma iti nagpaiduma ken ni Diego. Itagagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Katsi ka, saan mo ka di akayat ni Mr. Van? Nataermat ang akas kini Diego. Imbagak matan, ajak pa'y kayat ti makiayan-ayat. Ipamaysak pa'y lang ti imatang ko iti kabsat ko. Kayat ko ang makalpas iti panagadal na. Okay, ngam among ka di? Nasiputak ni Mr. Van. Min-min-minan na ka. Anya ko ma. Sigurado, agayat kan ka, Sharon. Nalakit din, maturugtan. Aginanatan, tainton malam, agriing tamanan, para iti trabaho tano rabii. Sharon, jak maikat iti panunot ko ni Diego. Marikrik naklat ti panang putput na iti dakulap ko. Jak amukan ka. Alakit din, maturugtan Emma. Aginanatan. Adeta, nalamangan to'y ayan ko. Nailamangak tayo ng kamat kanyak ng aking kuko iti bag na intay ko. Nabanuga ka nagtalaya. Hindi nga ta, Diego. Kumusta nga tamat din? Nalabit anakadon iti nasipdot na. Patrol ka. Di tuyak pailaan naglamangak. Ang mga nutiliwan dagdag iti polis. Agpaliiwa ka na yung bag. Sakbay arumwarak dito'y naglamangak. Nasaya at mat, tanailam mga amtay akin ko ay tibag nga intaray mo. Nimbaglaan na. Nang runa kat addapay dagiti pulis nga agpatpatrolya. Oh, kasano Orlan? Nakaado ta itangal daw. Mapantay jay club inton rabi. Saanan? May bus lang ti kwarta tayo jay. Saan na bale? Dala ang Emma kan Sharon ti kanta. Mapan ka ano kayat mo? Awan matla ti papananta. Iswa mapantay jay club. Adda balay akayat ko asar kanta. Sa dino? Basta, sumurot kan tulat ta kanyak. Baknang kaditi aking balay. Wan, baknang. Kat sigurado nga ado ti kwartada. Sige, lukas tati ko nam. Aramiden ta. Isupay ang mainayon iti urnong ta. Sige nga rod. Agsagana ta para inton rabi. Dito itapay lang nga rod hideout. Wan, tadyak kayat ti agawid iti balay. Sigurado as sermon manan ti mangag ko. Uray siyak. Awan lakat, sermon ti mangmangag kuno agawidak. Makauma! Agyaman ak itinyag mo nga abastok ama nang. Natanglaang tigatangak. Mangan ka na yung bagwan. Jak kayat amabisinan ka. Iso ang naggrocery akon iti ado, tapno di kagbisin. Kumpleto kan iti abasto. Uwan manang. Alang rod, rumarak matla dagos. Tadapay trabaho inton madamdama. O sige, manang. Uwan gayam. Apay adinak ipasyar ijay dagos mo. Jak pa'y nakapan ijay Saanan anas kan dayta? Ngam kayat kamot nga ilabaan, manang. Siyak ti aglaba iti nagmurngam. Taamok akanayon ka amabannog iti trabaho. Saan mo na panunutan dayta? Dagiti kawas mo ti labaam. Di mon pakibyangan dagiti kawas ko, tas siya kun ti makaam mo. O sige, manang. Ikan ka iti kwartam, tapno da igatang mo no da ka sa pulam. Nang runa iti pagadalan nyo. Agyaman ak unay, manang. Agan anad ka kanayon, ading ko. Wan, kat uray si kamat, manang. Agan anad kamat.
Imbag ka pa'y Arlene. Kompleto ka iti gamit. Ada cellphone kan laptop mo. Amo mata ni manang ko. Ipaina amin aka sa pulak. Basta para iti panagadal ko. Nagasat ka. Gaputa at damanang mo ama nang ipatag. Kan mang pampanunot iti masakbayam. Husto ka, Vivian. Awan sa bali apang panunuto ni manang ko para kanyak. No di masakbayak. Iso nga igaod mo ti agadal. Saan mo apaayon ti kabsat mo? Wana, kasta ti aramidak. Saan ka pala ang ama ki boyfriend? Ta mga numakasi nga dayta iti panagadal mo. Wan, amok na ita, friend. Kan oray si ka, ah. Igaad mo mat ti panagadal mo. Igaod ta ti panagadal ta. Para iti masakbayan ta. Ala, umay ka. Mapantay di kantin. Agmerienda ta. Adamat balon ko dito ang merienda. Urayan Di ka agdanag. Ilibre ka. Anta kwarta. Sweldo ka nagboras iti mais. Nagagat ka talaga. Alakit din. Intan agmerienda. Ta ilibre ka. Agtakder talang dito'y Amanda. Tapaliiwan ta day tadak kalabalay. Wan Orlan. Saan ta ngagpadlaw ngagpalpaliw ta? Kitaan ta na imbag. No kasano ta makastrek di ta inton rabi. Wan Orlan. Panagkunag. Kat nalakalaang ang makastrek ta dita. Saan mo't anarigat akalayatan ti pader? Husto ka? Orlan. Addala kay iti terasa. Di kagpadlaw. Nakita na tan dito'y nagtakderan ta. Di ka tumalyaw iti ayan na. Tapno saan na makadlaw. Kampay di. Agin ina natalaeng dito'y ayan ta. Kampay di. Nabannog ta anagnag na. Ne. Awanan iji terasa tay lakay. Ala, intan. Ang mga nakadlawan. Agsublitan to inton rabi. Dakkel abalay deta. Kat sigurado nga adu ti maalata dita. Kas ko maiti alahas kan kwarta. Ala, pumanaw tan dito eh. Orlan, tilakay. Di ka tumalyaw kin ko na. Di ka agpadlaw. Oo. Ala, intan. Umasidag kayo dito, da kayo, lalaki. Nangag mo diyang bagana. Wan, Umasidag ta kano iti ayan na. Itay kayo pa'y apalpaliiwan. Kat kaslag palpaliiw kayo, dito'y balay ko. Ha? Apay ko mang agpaliiw kami, sir. Agin ina na kami laeng. Agkasapula na kita driver kan hardinero. Amangan no kaya tuti agtrabaho kanya. Ha? driver ken hardinero, sir? Uwan, Siyak. Amok ti ag-drive, sir. Awan lisin siyak. saan naparikot dayta? Sige, sir. Agsubli kami to. Tapno ipakamumi. No kayat mi ti agtrabaho kan ka. Wano saan? Sige, urayan kayo inton bigat. Siluluka ti ridaw ti balay mi para kada kayo. Mario, sigurado ka kadi kadagijay dua a lalaki. Imbaga, makasapulam ti driver kan hardinero. Wen, harita. Amok nga agtatakaw dagijay alalaki. Ngem kayat ko ida a makapulapol. Mario, Awan pagdanagam, Rita. Sana dakas ti aramidag. Kayat kula amam mo dagijay alalaki. Tagparparik na kaniya nga agtatakaw da. sige, sikati makaam mo. Sabali mananday ta a misyon mo, Mario. O niya. Agsubli tayong tunbigat ijay balay tibak nang. Saan? Saan? Ituloy ta ti panggap ta. Serken ta jay balay da inton rabi. Sige. Nuday ta ti kayat mo. Isungarod ti aramiden ta. Saan nga importante ti sasawan da jabak nang? Ti importante kat ti maala ta akwarta ijay balay da. Di ka makain na, Emma. Ada ka di or-orayong asmangkot? Dachego kan oyan. Aday ta ka man. Isu naman ang tininaon ti panunod mo. Kaya't ko ang makita ni Diego. Kailiw ko ang makita. Sa
iti panunod ko. Sumartan ka man naminsan mo lang ang nakita, namkailiw mo ang makita. Kas nga binmarikrik na ti pa ng putput na iti dakulang ko siya. Uy, di ka man paalilaw itirik naman. Laglag ito, anamin anukan analoko. Ngam sabani ni Diego. Nasingpet abaro. Kan nasaya at ti kinatao na. Kasano nga mo, anasaya at ikinang tao na. Gaputa na taon. Gapo ka di tanataan, isa ako ng anasaya at ataw. Agpampanunod ka ka di, Emma. Tsaka mo. Basta kasta ti marikrik na. Kailiw ko ni Diego. Wala, agsagana ka. Kasi kanti sa marunong agsagana. Ay, sayang. No adda ko man ni Diego. Makita na ko mati pa nagsalak iti intablado. Sumardan ka. Agsagana kakit din, kasi kanti sumarunong agsala. Nasipngat abanda to'y ayanta. Awan ti makadlaw nga data dito'y. Kat nalawag ang makita ta, day tabalay tibak ng alakay. Tadamot dagiti silaw itirwar. Diego, O niya, kalayatan tan ti pader. saanan? Saanan? Nagbaliw ti panunot mo? Pumanaw tan ditoy. Sigurado ka? Umikan. Umadayutan ditoy. Nakaadayutan iti dakkal abay. Kasano? Aglayon tan iti hideout ta? Wan, Intang arudan, magmagnatan. Barang adda pagsayaatan ang masalaw ta. sige. Mas daawak, ta nagbaliw ti panunot mo. Di kan sumana ang mga ano at na makangagkan ka. Agsarita tantulangan, hinton makadanon tayo jay hideout. Aping awan da Diego. Kaya't ko makita. Ingka kat sanguan tay ka table mo ang lalaki. Itay pa nung urayan na ka. Ni Diego ti kaya't ko akatibo. No kasta, ingka lang takasarita dyan lalaki Ang mga no dama sa una. O sige, sangwak latang di customer. Kat sapay kumata o may da Diego. Di kan mang namnama nga umayda. Saan da tipo, ti may sa manlala. Gusto kanyak ni Diego. Amo, kan mariknak dayta. Alakit din. Ingkan sanguan tay customer mo. Nasaysayat no sumraktakas driver kan hardinero iti balay tibak nang. Sigurado ka? No kasta ti aramidan ta. Makita ta dagiti banag ang mabalintang itaray. Nang runa ti kwarta kan alahas da. Sa bagay. Iso ang mapantanto iti balay tibak nang. Ta sumraktakas hardinero kan driver. Siyak ti driver. Katsika ti hardinero. Nanan, ato yun ti tsaayo. Tsaa kayo. Kabayatan ti pa nagpapainit yun dito'y paraangan. Oh, atoy. Tainton madamdama. Mangantayon. Malinay ton dyain na poy. Mangantayon ton. Sakbay ngayon tayo makimisa. Ay, Mag-agsapaan ngagpampanunot kayo man ang nanang. wain bebiyan anak ko. Pampanunutak ni manong mo. No ayan na nga taitaan. Ang mga nudakas manuntar aramidan la. Nanang. Inaldaw a pampanunutak ti kapsat mo. Taam ka nga ang mga nuan niya ti mapasamakan ko na. Kapo iti maday nga aramid na. Kanayon tayo abagbagaan ni Manong. Ngam saan matadumngag? Ita? No, adaman mapasamak kun kwa na adakos. Awanin basol tayo. Anak ko, Tunggal bagbagaan nyo. Kaungat na kayo. Idinto tayo bagbagayo lang, mati pagsayaatan na. Diyos ko, kaanong agbalbaliw ni manong mo? Kaano ang makamiris adakas na kiti aramidan na? Nanang. Sapay ko mata makitak pa iti panagbalbaliw ti kapsat mo. Sakbay ti ipupusay ko, Vivian. At igdugpay ti biyagyo, nanang. Iso apat tiyok, ang makita yun to ti panagbalbalyo ni Manong ko. Kumusta, kabsat? Imay kayo gayam na kimisa. Wan, kapsat. Kadwak ti anak ko abalasang. At dala kasarsarita na agayom na. Kat, kumusta kan, kapsat? Kastoy latta. Kanayom nga agdandanag.
may papanit ti anak ko. Ay, agpada talaang kapsat. Saan ka di pa nagbalbaliw ti anak mo a lalaki? Saan pa'y nga road? Ay, uray siyak. Saan pa nagbalbaliw di anak ko? Katita, jak mo no sa dino ti ayan na. No agawid. Agsukat lang iti kawas na. Rumwar manin. Nagpadaan da iti anak ko, kapsat. Dakas ti arami di anak ko. Ngam, mangnamnama ang agbalbaliw to. Kat kanayon kung ay daw-dawat iti Diyos. Asapay la kuma. Tadumteng dayta agud daway. Agbalbaliw nga ta, da Orlan ken Diego. Gagayam, di uliwayan adinggan, tituloy te serye tayo itaalawas ana paulwan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ipapailatan ni Orlan ti masapsapol ti ina ken kabsat na. Nga uray masurun daytoy kadakwada. Gaputa kanayon da abagbagaan. Iti aldaw ti Domingo, napan nakimisa ti kabsat ken ti inana, ket nagsasarak da ijay kada tatapunso nga ama ni Diego. Nagsarsarita to'y baket ken lakay, maipapan iti anak da, ket idaw-dawat da ti panagbalbaliw kuma dagiti anak da. Itagagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agpada talaang kapsat. Agparikutak lakta. Saan ka di pa nagbalbaliw ti anak mo a lalaki? Ay, saan pa'y nga road? Ay, uray siyak. Saan pa nagbalbaliw di anak ko? Katita, tiyak mo no sa dino ti ayan na. No agawid, agsukat lang iti kawas na. Rumwar manin. Nagpadaan da iti anak ko, kapsat. Dakas ti aramid ti anak ko. Mangnamnamaak ng agbalbaliw to. Kat kanayon kung ay daw-dawat iti Diyos, asapay la kuma tadumteng day tagun daway. Wan kapsat, sapay la kuma, taitulok ti Diyos a makita dati dalanda analintag. Sapay kumakabsat. Ala kapsat, ingkameng, tanay, paypayapayan na kunti anak ko. Ingkami kanon. Ay, anya itayan tay nagan mo, kabsat. Nalipatang matan. Mimay tinagan ko, kapsat. Ay, unggayam. May tinagan mo. Ay, siyak mat ni punsaw. Wen, jak nalipatan tinagan mo. Alang araw da, ingkayaw na. Agkikita tayong tumanan dito'y simbaan. Inton sumaruno a Domingo. Wan, kapsat. Sige. Agdoorbell kan, Diego. Sigurado ka kading agtrabaho ta dito'y dakkel a balay? Wen, apay, di mo kayat? Kaya't ko Siyempre, nanam ay ti trabaho ta dito'y nubilang. Ken kas iti kunam. Umado ti kwartata, numaala ta ti. Di mon balik sanday ta. Ala, agdoorbell kakit din. Sige nga rod, sapay ko ma, taadda taybak ng alakay. Nasaya at taimay kayo. Kaya't nasawan, interesado kayo itimbaga katrabaho. Wen sir, Sakbay na, agmerienda kayo pa'y. At to, babaro, nang isagana ti asawa kay ti para kada kayo. Kalpasan na, ituloy tayo ti agsasarita. agyaman kami sir. Sige, agmerienda kayo. Padayawan niyo tin sagana ti asawa ka para kada kayo. Diego, sika ti agbali na personal driver mi iti amin na pagnami iti asawag. Wen sir,
Orlan, sika ti agbalin a hardinero mi. Nabaybayanan ti mula, di talikudan ti balay, kan iti aglawlaw. Kayat ko nga agmula kay tinatnateng. Tanalawa day talikudan ti balay mi amulaam. Wen, sir? Ited ko ti umno a sweldoyo. Kan kanenyo ti kayatyo akanen. At napagturugan yo di taasidag ti garahe. Tagpaay kayo madlaeng kas gwardya no iti rabii. Sir, Kasi tinakunag, ipaay ko ti umno a sweldoyo. Katagyaman agtadda kayo, tapno addakad kaduwami iti asawa. Agyaman kami. Tainawat na kami, sir. Nasayaat kayo launay. Ala, umay kayo. Taisurok dagiti rumbang nga aramiden yo. wan sir. Ti kayat ko, di kay kuma agbabain. Daytoy ti agbalin a seledyo. Agyaman kami, sir. Nalawa daytoy. At damitan paglutuan nyo ditoy. Kan kompleto kayo iti gamit ditoy. At daaminan. Ayan ti sigod nga agnana ditoy, sir. Wenno ti driver kan hardinero yo. Nag-abroad. Tinulunga ka maka-abroad. Taday tamat ti kayat na. Kasta ka di, sir? Wen, katala. Ingkay alaanan dagiti kawasyo. Tamabalin yon ti mangrugi. Dito'y kayon nga agnaed. Kasano, Diego? Nagawit tan. Taintalaan dagiti kawasta. Saan tan nga agsubli dito'y hideout? Tagyan tan ijabalay ni Don Mario. Mas daawak kan ka, Orlan. Kasla nagbalbaliw kan anamin pinsan. Anya ti pakasdaawam kanyak. Gaputa kasla saan ka adakas a tao ang makisarsarita kan ni Don Mario. Ken amom pa ti agyaman, idi iso ti kasarsaritam. Kasta talaga. Nasken apakitaan ta itinasayaat. Saan ta nga ipadlaw, ada kasta a tao. Sabagay ngam, kasano daytan? Talaga ka di nga ijaytan ayandang agnad? Wen, ngem apaman a maala ti kwarta ken alahas da. Pumanaw tamat ijay. Sige, kasta ti aramiden ta. Mario, kasla agdua-dua ak kadagijay a lalaki. Kasla awan panagtalag ko kadakwada. Amok dayta. Kanamok nga agtatakaw dagijay. Anya? Nadlaw ko dayta ni dinatanawak ida. Bayat ti kadak iti terasa. Kampay idi. Agin inanada iti dala na batog to'y balay. Nga mamok ngagpalpaliw na. Mario, Sabali manen daytoy amisyon ta, Rita. Mario, Awan ti imposible iti Diyos, saan ka di? Tanupudno ti atap ko, ngagtatakaw da Orlan ken Diego. Tulungan ta ida, ngagbalbaliw. o sige, sika ti makaam mo, Mario. Kadam mo katulungan na ta ti Diyos. Taday iti inted na amisyon ta iti biyag. Titumulong ka dagitag kasapulan iti tulong ta. Sapay ko mga rod iti Diyos, taagbaligi ta, Mario. Agbaligi ta. Babaen mo't lang iti tulong ti Diyos, Rita. Kumusta kan, Aileen? Ada ka di pa'y abastom diti balay? Ado pa'y manang. Mabitlaan, taikan ka iti kwarta. Oh, awatan da ito'y. Ha? Ne, ada pa'y kwartak manang. Basta awatam. Imbag lang nga adan to igatang mo iti masapsapol mo iti pagadalan nyo. Agyaman ak narudno kasta, manang Sharon. Basta say-saya atom ti panagadal mo, Iti kasta, ada serbi ti bambanog kong agtrab-trabaho para ken ka. Wan manang, kat agyaman ak unay. Kat, kumusta ka matan dito balay? Awan mat parikot nga ure agmay may saak, manang. Kano iti rabi kaduak ni Sofia. Ti kaaruba tayo abalasang. Dito'y amat maturog tapno adda kaduak no iti rabi O sige,
Agan-anad ka kanayon, Arlene. Wan manang, kat uray si ka, agan-anad ka kumamot akanayon. Sige, ipadas ko ti agmaneho, sir. Nalipatak samot tan. Nabayag ngamin ajak nagmaneho. Jeep idi, tiin manehok. Sige, ipadas mo lata. Agsanay ka pailang. Katinton mayaten, ingkan tumangalay ti lisensyam. Ha? Wen, iti kasta. Legal ti panagmanehom. Awan to ti agbali na parikot. Nalawa mo ti kalsada ditoy. Iswa ditoy kan nga agpraktis. Sige, sir. Agyamanak. Orlan, makitam dagiti ruot anagado. Ikatum amin dagita. Dalusam amin. Takayat ko anapintas ti aglawlaw. Kat kayat ko apapintasam ti aglawlaw. Sige, madam. Di kay agdanag. Taipaay mi ti umno asweldoyo. At dapay bonus yun no kasta, makita mi anagagat kayo. Amin a binipisyo, ipaay mi kada kayo. Kano iti Paskwa, at dalata bonus yo. Ha? Ipaay mi ti amin a binipisyo yo, kas mangmanggad. Madam, Ala, umay ka, Orlan. Taisurok ti umuna nga aramidam dito'y hardin. Nalawa tinadalusam dito'y hardin. Sige, ituloy mo ti agdalos dito'y. Tainak mangisagana iti merienda. sige, madam. Saan akon amangala iti babaunan. Takabailakpay matagluto. Sige, madam. Ituloy ko nga ron ti agdalos dito hardin. O sige, kat inak mangisagana iti merienda. Tamok amabisin kan. Agpapanda Mario kan Diego. Amok amabisindan. O sige, agmerienda tayo. Naimas day tayong sagana ni Rita a pagsasangwan tayo. Uwan, sir. Naglaying kang agmaneho, Diego. Kata si kaswantan ton te lisensyam. Agyamanak, sir. Kat si ka Orlan, amangan no kayat mo te agsurong agmaneho. Ibagam lang no kayat mo tay suro ka. Ha? Nasaysaya at no agadal kang agmaneho. Nakababain met, sir? Awan ti rumba nga pagbainam, Orlan. O sige, isuro ka nga agmaneho. Orlan, Diego, at da di kakabsat yo nga agad-adal? Awan kapsat ko, sir. Agmay-may saak. Nilatatang ko ti kadwa ki Jabalay mi. Ket sika, Orlan. At nakabsat ko nga agad adal iti kolehiyo, sir? Sige, si dadaan kami at tumulong. Aging ga makalpas iti panagadal na. Ha? Si dadaan kami at tumulong iti kabsat mo. Mayat ti biyag ta dito'y ayan ta ita, Orlan. Nasingpet dagiti agasawa abaknang. Libre pa iti abastota. Agga po amin kadakwada. Wen nga rod, Diego. Amin akasapulan ta. Ket ipaayda. Nagsaya at dalaunay. Orlan, kaslama konsensya akon. Nakasaysaya at dakadata. Pagaramidan tapay laida iti dakas. Napanunot ko mat dayta, Diego. Anya nga ta, no ipaypayso ta ti agtrabaho kadakwada. Total, ayos mo ti sweldo ta. Kan libre mo ti kananta. Kan maysa, tulungan da pay gayam ti kabsat mo, iti panagadal na. Diego. Wen, Orlan, ipaypaysutan ti agtrabaho kadamadam kansar. Total, mayat ti biyag ta ditoy. Napanunot ko mat dayta. Iso sige. Ipaypaysuta ti agtrabaho katakwada. Takas iti nakunam. Mayat ti biyag ta ditoy. Kas ita, napintas ti pagid-idaan ta. Kutsyon, mayat ti maturog no kastoy. Alay. Maturog tan, Diego.
Orlan, kaya't ko ang makasarita ti kabsat mo. Isu nga yung kanto sukunen, tayo pasyar mo dito'y balay. Sir? No kaya't nalakit diti agnayad dito'y balay, nasaysayaat pa'y. Iti kasta, adakad kadwa ni Rita. Saan nga ta sobrang day ta kinasaya ati sir? Agtalag kayo kadi adagos kada kami? Wen, Orlan, agtalekak kada kayo kini Diego. Kan maysa, kaya't mi titumulong iti agkasapulan iti tulong mi. Bakit kan lakay kamin? Awan anak mi, isungan anwan mi ti kinabaknang mi. No saan mi mat nga itulong kadag iti agkasapulan iti tulong mi. Sir? Kat kasi tinakunakon, ingkan to ayaban ti kabsat mo, ayam-ammom kada kami. Kasta? Sigurado ka, Manong? Wen, isu asumurot ka kanyak. Sana bale, tawan klase ita, ta Sabado. Sige, Manong. Kaya't ko ti sumurot kan ka. Orlan, anak. Asino day nga amaw? Di ka agdanag. Nasaya at da tao, nanang. Anak, Ala, agrubot kan, Vivian. Orlan, anak. Mabalin ka di asumurot akmat. Ah. Kaya't ko ang makita day takunam nga amom. Sige, Manong. Bayamon na sumurot ni Nanang. Tapno mamam mo naman dagiti among. Lukasta, da kayo gayam ti amo ni Orlan, Sir Mario. Madam Rita, ay naagyaman ak iti Diyos. Am-am muna kami, kabsa? Uwan, sir. Ngamin, da kayo nga agasawa, ti may sa tumultulong ijay simbaan. Oh, nasayaat, ta nagsasabat ti dalan tayo. Naragsakak ang makaam mo, at kayo gayam ti amo ni Manong ko. Sir, Madam, agyaman ak unay iti Diyos. Ngamin. Oo, di mo nituloy ti kayat mo nga ibaga. Amuklatan. Kat sige, si dadaan kami at tumulong kan ka, Vivian. Agyaman kami unay, sir. Sakbay nga agawit kami, sir. Kaya't kapay apagyamanan, gaputa si dadaan ka at tumulong kadag iti anak ko. Nang runa unay ni Orlan, amom ka di, adadagsan iti barukong ko na iti nga anak ko. Kabsat Mimay. Dakas ti aramin na, sir. Kanayon na nga agdanda ng may papangan ko, na. Kanayon ko kay karkararang iti Diyos. Asapay la kuma, tamakita natin alintag adalan na para ko, na. Tapno sa anak kumahan nga agdandanag iti inaldaw. Kabsat. Katagyaman ak iti Diyos. Gaputada kayo tinagbalin nga amo na. Natalnan tiriknak, sir. Sa anak ko nga agdandanag. Gaputa amok nga addan na saya at trabaho na. Gapukada kayo, sir. Ala, sapay la ko mga rod, tamalawlawagan ti panunot ti anak mo, Mimay. Kat pilyen na tinalintag adalan anaturong na. Sapay la ko ma, tasaan asumiyasi. Agbalbaliw nga ta ni Orlan. Gagayam, di uliwayan adenggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ana pauluan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinatganda Diego ken Orlan, ti awis ni Don Mario, nga agpaida ka sardinero ken driver da. Nasaupay ti Don, asidadaan at tumulong daytoy iti kabsat ni Orlan, nga agad-adal. Kat aging ga makalpas iti panagadal na. Kasta unay ayaman ni Nana Mimay,
Gaputan ni Don Mario tinatumpungan ti anak na nga amo. Ita gagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Katagyaman ak iti Diyos. Gaputan na kayo tinagbalin nga amo na. Sir, natalnan tirik na. Saan ako nga agdandanag. Gaputan mo nga addan na saya at atrabaho na. Gapu kada kayo, sir. Ala, sapay la ko mga rod ta malawlawagan ti panunot ti anak mo. Kat pilyen na tinalintag adalan a naturong na. Sapay la ko mahata sana sumyasi. Wan, sir. Idaw-dawat ko day ka. Si dadaan nakatumulong kadagiti kas iti anak mo anayaw-awan iti dalanda. Nalabi taday ta talaga ti misyon ko dito irabaw ti daga. Ti mangiwanwan kadagiti naiwawa. Bendisyonan na ka ti Diyos, Don Mario. Sapay kumatag na nayon ti salunat mo. Tapno adupay ti matulong am akas ken ni Orlan nga anak ko. Orlan anak, agpakada kamain. Kat agsingsingpet ka kuma dito'y balay da Don Mario. Nasaya at da tao, anak ko. Awan ti di makaamamukan kwa na akamang ti simbaan dito'y lugar tayo. Nanang, Nasaya at da. Isu arumbang asaya atin yu ti trabaho yu dito'y balay da. Dakkel apagyamanak, anak ko. Gaputa si dadaan da at tumulong iti panagadal ti kapsat mo. nanang, Anak, pangaasim, agtrabaho ka dito'y balay da. Nasaya at da at tao. Awan sa bali apampanunutan da, no di ti pagsayaatan ti tao at tulungan da. Iso apang ngaasim, anak ko, agsingsingpet ka. Wan Eileen, awisan ka. Kadwata amapan aglaba iti balay da Doña Rita, inton Sabado. Ngamin, kunana ang mga yabak iti kadwa. O sige gayat ko launay. Isupay ti tangdan ko. Wan amom, nakasaysayat, dagijay abak nang. Naanos, kan saan daan na imot? Imbag man takasta? Wan, isung ayaban ka, tapnada kadwa. Kan kas iti nakunak, nasaya at datat tao. Iso asaan kang agbabawi a sumurot kanya. Wan Vivian, sumurutakton ka. Isupay ti matgadak. Sharon, api nga taasaan matan nga umay da Mr. Bad ijay Cloud. Ay, Emma. Kuma, kalang at manan asumrag dito'y da gusta. Kadwa na ni Jeko. Ay. Oh, di mo ka di kailiw ni Mr. Bad? Ha? Apay ko makailiw ko. Iti anya aga po. Amo, kagayat da ijay kan ka. Ngamin, kasta unay apanang mingming na kan ka idi ijay Cloud. Emma. Amo, noornosan na laang tibagina? Ad na atumaar. Ay na, husto man ladaytan Emma. Ay, jaklat na maiwak si iti panunot ko ni Diego. Kaano nga ta makitak manan? Makitam tulat ta. Kanon to nga ta? Sapay kumata makitak to inton rabi. Umay ko alaan dagiti dandum akawas ko, tatang. Nakastrakak ita iti trabaho. Ha? Nakastrak ka iti trabaho? Anya trabaho? Family driver tibak na nga agasawa. Da Doña Rita, kan Don Mario. Kamang da kanu iti simbaan dito lugar tayo. Da Madam Rita, kan Don Mario. Ano kasta? Ay, nasaya at launay anak ko. Am-am mo yu ida, tatang? Wala. Am-am mo kida. Taka mangakmat iti simbaan dito lugar tayo. Katadaw tinatultulungan da. Kasta ka di? Kat pagyamanak, tayo sugayam tibus mo anak ko. Agsaya at kakadakwada. Iswa pa nga asim, taagsingsingpat ka. Oh, Diego! Agyaman na tasimmarong ka dito ikaw. Kumusta ka? Nasihat lata
Sige ngay, kumusta ka? Nasaya at latamat. Ni Mr. Bad. Ayan na. Apayagi mo ka doon. Saan na Mr. Bad tinagan na? No di ka urlan. Kat, apayagi mo ka doon. Di na mo ngay mayak dito eh. Nagkapuak ngamin ijay balay ni. Kat, di magasakla dito eh. Pagyamanak mo kasta. Ngamin, kaya't ka ang makita. Kaya't ka mata makita. Ngam, saanak agbayag. Ngamin, at daan mo miitan kag ni urlan. At napagpapayan mi abat na. May sak ang driver ijay. Kat, hardinero mat ni urlan. Oh, di nasaya at naunay. Ayos lang ang titrabaho mi. Tinaskan. Nasingpat. Kan managparabor ti amo mi. Dayta di kasayaatan, Diego. Ngam, sa anak ang makapagbayag dito eh. Kaputas anak ang nakapagpakada iti amok. Awan ang yaman na. Basta inton maminsan, ang pakada ka iti amom. Tapno makapagbayag ka dito eh. Ay, sayang. Saan nakadwa ni Diego ni Mr. Bad? Nagkita kayo kumama. Sana bale, at ang tulat na kundaway. Among ka di? Simple lang ti panagbiagda. May sa driver ni Diego kat hardinero ni Mr. Bad. Anya ti maditi day. Awan. Awan madi iti dayta at trabaho da. Ngamda ka, madi iti trabaho da. Manala iti dayto'y aklaw. Ay, anong sa bagay, saan taakas ka dagiti daddo nga agpapairwan. No di kat, agpatingga talaang iti intablado. Kano at daag gusto amang i-table kadata. Emma, Kan, at da limitasyon na dayta. Saan data ang mabalin at tsansingan dagiti bartak alalaki? Tamadaksan da na agan ano sa kuto. Kaputa adulat na titip ang maaawat ko dito. Kan, sa bali pa iti talaga asweldo ta. Wen nga Rod, dakdak kulat na titip mo man siya. Namin, napintas ka. Idinto da siya. Kadaw yan laang tipintas ko. Taptapalak ti rupak iti make-up. Kadaw yan man tipintas mo ako na. Ngam nagsaya at ka matatao. Sharon, kinapod mo na. Kaya't ko di pumanaw di lang. Ngam awan mo ti sigurado apang gada. Kasta akmat Emma. Agad adal ti kabsat ko. Iso nga agan agas ang bailaang dito eh. Tinaskan. Aywanan ta ti bagita. Iso ni Arlene agayim ko, madam. Iso ti katwak nga aglaba. O sige, awan parikot iti dayta. Ala, aglaba kayo, taikan kayo iti tangdan nyo. Agyamanak, madam. Naimbaglaangan ta inayabanak ni Vivian. Isupay ti matgadak kada kayo. Naimbagla nga allowance ko iji pagadalan. Agad-adal ka? Pagad-adalan nak ti kabsat ko, madam. Nagsaya at maten akabsat ti kabsat mo, tapagad-adalan na ka. Awanan naganak mi, madam. Isu animanang ko, tinangako iti responsibilidad para iti panagadal ko. Saan nan nga intuloy ti agadal, kat nagtrabaho. Takayat na, asyak kanulaangan ti makalpas. Kastagayam. O alagarod, aglaba kayo, tanayunak ti sweldoyo. Adday ta. Naisan lapay ta amin ang alinabaan ta. Madamdama pay. Mamagaan ton. Tana ispinda mo? Nakasingsingpot ni madam anya. Pinagmerienda na tapay. Naanos da talaga. Kat, sa dino nga iti ayan ni manong mo? Saan ka di nga agpapaaymot ditoy? Rimorda ka no kada sir. Ti asawa ni madam. Isuro na ka no ti kabsat kong ag-drive. Nagsaya at dagayam nga amo. Pudnot ako nam Arlene. Nakasaysaya at da nga amo. Amumat kayam ti agmaneho, Orlan. Wen sir, nag-eskwela akmat iti driving. Day talaan, tas saan ka nagmaneho? Tawan matlugan ko. Nasaya at launay. Sige, asikaswen tayo ti lisensyayo. Kat kayat ko ngagsanay kayo pa'y ngag-drive.
Sir Mario, agpakada kami biit kan ni Orlan. Sa dino ti papananyo, kat sumit ngeten. At dala sarungkaran mi agagayam. Di ka agdanag, sir. Agsubli kami matlaang adagos. Ala, awan parikot iti dayta. Mabit lang, tekang kayo iti kwartayo. Imbag lang ay gatang yo iti chocolate nga isang petyo kadag iti ararmanyo. Ha? Ni Sir Mat. Bala, mabit lang tayo nakmangala iti kwarta. Kumusta kan, Shasha? Sharon, tipod no anagan ko. Sharon? Orlan tipod no anagan ko. Sana Mr. Bad. What? Amok din ta? Kumusta kan? Nabayag basit adida ka nakita. Kastoy datan, adakla tayo ti day ti aklam. Makigasang-gasang, tapno mapaadal ko ti kapsat ko. Ha? Kat uray man nalak iti day ti aklam. Taagpatinggalaan ti ti trabaho. Amok asalwadan ti bagi. Nasayat no kasta, Sharon. Katsi ka, kumusta ka matan? Kastoy. Si iiliwgan ka. Ha? Sapay ko matawan pa'y nobyom, Sharon. Aapayan ako ng ti kasta. Tapno aman kay nagaw ko ka. Kinapod na. Saan ka maiwaksi iti panunot ko? Orlan, Ibagak tirik nak, Sharon. Kat sapay lako mata di ka gumura. Agayatakan ka. ha? Kat sapay lako ma. Tawan pa'y nobyom. Awan pa'y nobyo. Kaputa awan pa'y day tayo ti panunot ko. Tikas ganan kanya, kat ti kapsat ko. Kaya't ko ang makalpas iti panagadal na. Day ta tiga po na nga daaklat ta dito'y klam. Ta dito'y klam, nalaka asumrat ti kwarta kanya. Nung kasta, kasi din ako na, amok asalwadan ti dayaw ko. Agan-anat ka kanayon iti kadam dito'y club. Ket mangnamnama. Adumteng tutigon daway. Makapanaw ka dito'y. Ket madaan ka iti mas nasaysayata panggidan. Sapay ko matakasta. Agan-anat ka kanayon, Sharon. Ket laglagi pa. Akanayon ka pampanunutin. Sige, agpakada ko na, Emma. Agsubli kaming tumanan kan ni Orlan. Sige, Diego. Agyaman na, kasi marungkar kayo. Urayak lang ang malpas da Orlan kan Sharon nga agsarsarita. Katin kami. Saan mi ang mabalin ti agbayag dito eh. Sige. Basta agan-anad ka kanayon ha. Aywanam ti bagim. Ituloy mo salwadan ti bagim. Wan, maawatak ti kayat masawan. Kat di ka agdanag, Diego. Aywanak ti salunat ko. Ken oray sikaan, di mo baybayan ti salunat mo. Arami nagdayta. Para kan ka, Emma. Sinumbatan ako ni Emma, Orlan. Nakaragrag sa kakita. No kasta, agayan ayat kayon? Una, katsikangay. Sinumbatan nakakadin ni Sharon. Saan? Diyak kayat nga puraan. Kayat ko ating itingan na pa na imbag tirik nana. Sakbay amang ikaddan. Ngam siyak, sinumbatan na ko ni Emma. Nasayat no kasta? Ay, mabainak, Orlan. Kan maamakak. Amangan no maamuan na, amay saak ngagtatakaw. Kat, ebrik nak matlaan. Diego. Anya nga tati aramidag, Orlan. Ibagak nga takan ni Emma, tipod no akin nataok. Sakbay nga ibagam day takan ko, ana. Naskan nga agbalbaliw ka pa'y. Ha? Anya ti kunam, Orlan? Ulitam man. Tikunat. Agbalbaliw ka pa'y nga umuna. Sakbay nga ipudnom ti kinataom kan ko, ana. Katsika, agbalbaliw ka kadiman. Wan Diego. Agbalbaliw tan. Ha? Pudno ka diti nang ikaw, Orlan. Ulitam man. Agbalbaliw tan, Diego. Para itinasaya at amasakbayan ta. Anya ti agururay amasakbayan da Diego kan Orlan. Gagayam, di uliwayan adenggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan.
Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan da tatapunso ken nanamimay. Gaputa tinagbalin nga amo da urlan ken Diego, ket dagiti baknang ada Doña Rita ken Don Mario. Ket mangnamnama da iti panagbalbaliw dagitoy. Iti may sa arabii, nagpakada da Diego ken Urlan, nga adda sarungkaran da apagayam da. Pinalubusan mat ida ti Don, ket inikkan na pay ida iti kwarta agastusen da. Sinarungkaran da nga rod da Sharon ken Emma iti club. Impaksada ti panagayat da kadagitoy. Sinungbatan nga rod ni Emma ni Diego, ngem saan pay a sinungbatan ni Sharon ni Urlan. Iti panagawid da, pagsarsaritaan da ti maipapan kada Sharon ken Emma. Itagagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Panagbabawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anyang nga ti aramidak, Urlan. Ibagak nga taken ni Emma, ti pudno a kinataok. Sakbay nga ibagam day taken kwa na. Nasken nga agbalbaliw ka pay. Ha? Anya ti kunam? Urlan, ulit man. Tikunak, agbalbaliw ka pay nga umuna. Sakbay nga ipudnom ti kinataom ken kwa na. Katsika, agbalbaliw ka kadimat. Wen Diego, agbalbaliw tan. Pudno ka di tinangag ko, Orlan. Ulitan man. Agbalbaliw tan Diego. Para itinasaya at masakbayan ta. Ha? Kasla maikahawa ka dagitang ibagbagam Orlan. Nasao kanyak ni Sharon ti makagapo. No apay nga adda ita ijay club. Ngem kasano nga ibagakan ko na pumanaw ijay. No mas dakdakas magtitrabahok. Ha? Iso na saya at magbalbaliw tan. Ket agurnong ta para kadakwada. Orlan. Mabalinda ti manglukat iti pagtagilakwan. Basta da kwartang aramaten da. Ket nasken nga agurnong ta. Tapno adda pagpuunan da. Una. Nasaya dahit anak ko nam, Orlan. Sige. Aggagatang agtrabaho dito'y ayanda Don Mario. Iti kasta. Maayayo da kadata. Juan Diego. Manipod ita. Agbalbaliw tan. Saan ta nasublyan ti dakas at trabaho ta? Mario, maasyanak iti gayam ni Vivian. Ni Arlene, kayat ko at tulungan ta. Gayam ni Vivian? Wen, tay kadwa na naglaba ka dagiti kortina ken ulas. Kayat ko amay sa kadagiti tulungan ta. Uray matrikula na laang ti itulong ta ken kuana. Akas matlang ka ni Vivian. Dakkelan aba nagday ta ken kuana. Sige, sikat ti makaam mo. Inton maminsan nga umay dagla ba? Kasaritak ton ni Arlene. Awan ti makunak iti dayta. Tumulong talatta kadagiti agkasapulan iti tulong ta. Tanalabit. Dayta talaga ti misyon ta iti daytoy abiyag. Agyaman na, taimay kayo. Aglaba kayo ita, iti kawusmi. Wan, madam. Nalaingak nga aglaba, madam. Nadalos ti labaak. Oray siyak, madam. Kandi kay agdanag, tasay-sayatan mi ti aglaba. Arlene, kayat ko nga ibagakan ka. Asya kon ti makaamu iti matrikulam. Akas ka ni Vivian. Ha? Tulungan ka. Tapno makalpas ka iti panagadal mo. Kat siya kon ti makaamu iti babayadam ijay pagadalan nyo. Ha? Agtagtagain na pa ka di, madam? Husto ka di dyan nangag ko? Wen, dagiti kas kada kayo ti rumbang a matulungan. Nagsarita kami nga agasawa, amay saka at tulungan mi. Ala, agyaman ak unay, madam. Agyaman ak unay.
Basta ikarim, asaya atem ti panagadal mo. Ikarik, madam. Ikarik. Madam, nakasaysaya at kayo launay. Anya ti makunayo, madam. Nagpintas ka di lang tinamayak iti hardin nyo? Nagmula akon kadag iti agsabong iti napipintas. Wen, Orlan, nagpintas to'y hardin. Kan nadalos ti aglawlaw. Agyaman naktamaragsakan kayo, madam. Mabalin kon nga awisen dagiti kagayom ko. Kat dito'y kami hardin nga agsasarita. Ngamin, nagpintasan dito'y. Agyaman madam. Ay na, maragsakan ak, Orlan. Gaputa nakitak ti kinagagat mo. Wen, madam. Talagang agagaytak. Ngamin, nasayat kayo. Ah, Kahit ikarik. Ad dapat ti panagagat ko ngagtrabaho dito eh. Tapno maayayo kayo. kat maragsakan ak iti dayta nga imbagam, Orlan. Ituloy mo ti aggagat. Ta tinagagat ken naanos, adayo ti maturong na. Kumusta kayo dito balay, nanang? Nasaya at kami mo't iti kabsat mo. Awan parikot me. Itala nga makita kayo ang nakaisam eh. Wen anak ko, ngamin naragsakak para ken ka. Gaputa ijay kabalay da dun Mario nga agtrab-trabaho. Wen, nanang. May maglakit din. Tani Don Mario ti mismo ang nangalukoy kada kami. Ngagtrabaho kada kwada. Pagyamanak day ta iti Diyos anak ko. Isu nga agsingsingput kan. Igaud mo ti agtrabaho. Gaputa nasaya at da nga amo. Wen, nanang. Ket saan mo kuman asublihan ti sigod at trabaho anak ko. Tamaisag makalaeng. Ikarik, nanang. Kanayon kami amadandanagan kin ni Vivian gapuken ka. Nga amangan no iti maysa nga aldaw. Ket addandakes anapasamaken ka anak ko. Nga amangan no addakan iti pagbalutan. Nanang. Isu atan likodamon ti dakas nga aramid anak ko. Ket agbalbaliw kan. Di ka agdanag, manong. Igaad ko ti agadan. Nang runa, tada Madam Rita ti agbayad iti matrikula. Tulong da kano iti panagadal ko. Nasayat no kasta. Kaya pagyamanan tayo dayta. Kan sabali pa iti swildok ano, inak aglabay iti balayda. Nagsayat dala unay. Igaad ko ti agadal, manong. Nang runa, kat ada si dadaan amang tulong kanya. Nasayat ti kasta ka panunutam. Agadal ka. Para itinasaya at amasakbayang. Naimbag ta imay ka, Manang Sharon. Amom ka di? Adda pa kilablabaak no iti Sabado. Imbagak matenkan ka adi kan agbambanog pay. Apay, saan ka di nga umdas tit itad ko nga allowance mo? Kaya't kalaang atulungan, Manang. Sana bali, ta saan kami mo't unay amabannog, ta damot washing machine. Kan amom, Manang, ni Madam Rita kano ti makaamo iti matrikulak. Basta ikarik kano, nga igaad ko ti agadal. Madam Rita? Wan, Manang, ti amo ni Vivian agayam ko. Baknang dangamin, kan awan paggastusan da. Anya? Wan, Manang, uray ni Vivian agayam ko. Da Madam Rita ti tumulong kan kwa na iti matrikula na. Sigurado ka iti dayta? Amang ano anya mo ti katukad na dayta tulong da? Nasaya at da, Manang. No kayat mo, sumurot kan to kanyak intun Sabado. No addawayam. Tayam amo ka kadakwada. Kantap no mapanak na kam, anasaya at atao da Madam Rita. Agpada kayo nga dan iti lisensya iti panagmaneho. Awanan ti parikot. Agyaman kami unay, sir. Agyaman kami, sir. Ita, addan katulungak nga agdrive. No kasta nga da misyon na papanag. Anya a misyon, sir. Kadwa na misyon ko, ket timapan kadagiti lugar nga kasapulan iti tulong. Kastagayam, sir. Isu anasaya at adda kayo adwa. Tapno adda kaduag, no kasta nga da misyon a papanag.
Agyaman kami iti panagtalakyo, sir. Nga oray amoyo adakas kami at tao. Gaputa mo, nga itultuloy yo ti panagbalbaliw yo. Wen, sir. Agbabawi kami kadagiti dakas nga aramid mi ti kalabas. Agtatakaw kami idi, sir. Kinapuno na. Kaya't mi asar kanto'y balayo. Wen, amok na ita. Damo pa nga makita kayo, kat amo ko nagtatakaw kayo. Sir, Ngem nasayat lata ti Diyos kunakmanan. Gaputa ita, kat nagbalbaliw kayon. agbabawi kami iti kinadakas mi, sir. Nasayat launay. Kat ita, ilinteg yon ti dalan yo. Kasta ti aramidin mi, sir. Katagyaman kami kada kayo. Tada kayo tinang tulong kada kami. Wan, sir. Agyaman kami unay kada kayo. Kat di ka agdanag, sir. Tasan kami akas iti sigod. Sabali kami itan, sir. Saan kami ngagtatakaw akas iti sigod. Nakaamiris kami, sir. Maragsakanak para kada kayo. Vivian, anak. Kumusta ti panagadal mo? Nasaya at mat, nanang. At ada nga igaad ko ti agadal. Nang runa pa, ta ada tumulong kanya. Wen, anak. Di mo sayangan day ta abindisyon kan ka. Wen, nanang. Ay, kaslaad da na parot asiit iti pusok, anak ko. Anya? Nabangaran ak iti husto. Kanaragsaka. Kabaudyanan na. Mariknak metlaeng enti kastoy. Sa anak ko ngagparikot ken agdandanag iti husto. Naimbag ti Diyos, nanang. Wanan ako. Naimbag ti Diyos. Sige, aglaba kayo manen. Katamuyo kadi, magustuak ti labayo. Nadalos kan nabanglo. Kaya't naasawan, nalaing kayo nga aglaba. Nadalos ti trabaho yo. Kat sa anak ang nagbidot at tumulong kada kayo. Gapo, tanapuno kayo iti trabaho yo. Agyaman kami, madam. Saysayatan mi ti trabaho mi, madam. Gaputa di mi kayat ama ikat ti panagtalakyo kada kami. Nang runa pa, ikat nakasaysaya at kayo, madam. Wanya rod, madam. Saan ang mamati ni manang ko at tulungan dak iti panagadal ko? Iso akayat na nga umay to sumarungkar kada kayo. Tapon kan na no pudno ti imbagak. Wen, Arlene, ayabam to ni manang mo. Kaya't kumatamaam mo. Wen gayam, malagip ko. Kasangay ni Mario inton umay alawas. Apag iso, mangangay tayo iti basit a party. Agyamanak, madam. Ala, aglaba kayo. Kat agmerienda kayo latta inton mabisin kayo. Siya kun ti makaammo nga agluto iti pangaldawan tayo. Tumulong kaming tulatan nga agluto, madam. Nalaingak nga agluto. Oray siya, madam. Nalaingak mo't nga agluto. O sige, nuday ta, tikunayo. Magustuhak ti luto yo. Awan makunak kada kayo adwa. Ad-adda ama ay ayo ak kada kayo. Gaputan na laing kayo nga agluto. Kayat ko nga inton kasangay ni Mario, da kayo ti kadwak nga agluto. Wan, madam. Wan, madam. Nasaya at launay, tanalaing kayo nga agluto. Dayta ti may sa apaglaingak, madam. Oray siyak, madam. Kanayon nak idi nga isuro day dinanang ko. Idi ubingak pay laang. Kat aging ga ita, saan ko analipatan dagiti insuro na? Nalaing ti inam nga agluto, no kasta. Wan, madam. Ala, manganta yon. Kat aglalang lang tayo at allo. Rimwar ti asawa kakadwa na da Orlan ken Diego. Para iti misyon. Misyon, madam? Wen, adda mapanda tulungan. Talaga gayam ama nagtulong kayo, madam. Mario, kasangay mo inton bigat. Saan ka kadi nga agselebrar? Umdas kaniya kung ti agkararag, kanagyaman iti Diyos. Gapo tadimtang manen ti kasangay ko. Napanunot ko
Anasaysaya at no agselebrar tayo. Kana pagiso nga umay ti kabsat ni Arlene. Awisan ta amin ida. Ti pamilya ni Diego, ti pamilya da Orlan, ti pamilya ni Arlene, ken dagiti daddo mapay akatulungan ta. Iti kasta, iso dati kadwa ta nga agselebrar. Sige, makamu ka, Rita. Kasarita kida. Kat da Arlene kan Vivian ti kadwak nga agluto. Nalaing gayam dagiti nga agluto. Bilibak kadakwada. Ala, kasta nga rod ti aramidan tayo. Awan ti makunak iti dayta, Rita. Inawagan nak ni Madam Rita. Kasangay gayam ni Sir Mario intun Sabado. Kat data kanu ti kadwa na nga agluto. Uwan, Arlene, kastama ti inyawag na kanya. Sige Kuna na nga awisak ni manang ko. Tapno maamam muna. Awisam, tapno agaam mo tayo amin. Nasayaan man. Parang agam amuda ka ni manong ko. Kat ang ginusto da. Mayat nga rod ano kasta? Anya nga iti amuda, no ang ginusto da manong ko. Kan manang mo. Asino di kinasalitang iti cellphone mo? Ni ka di Mr. Bad. Di mo nawagan iti Mr. Bad. Orlan ko namlatan kan kwa niya. O sige, ag-date kayo kadi. Saan nga iso ti kinasalita kiti cellphone ko? No dikat ni ading ko. O, apay, adda parikot na. Kaya't nakana makasarita di among na at tumulong kan kwa na iti matrikula na. Oh, talaga? Ay na, naimbag man tada tumulong iti matrikula na. Agdapay lagayam kasta at tao itanya. When my friend, adalat tamat dagiti nasasaya at atat tao. Iso ako yugak ni Aileen into nagsapat. Tamapan kami iti ayan ti amo na. Sige, friend. Nagasat ti kapsat mo. Tada si dadaan at tumulong ken ko na. Nga saan lang siya ti mapan. Sumurot ka man tap na dakadwak. Diyak kaya't adwa kami lang iti kabsat ko asumawa ka dagi jabak na. Kan may isa. Kasangay ka no ti don nga amo da. Iso nga ad-ad da mabaina. Kaya't ko ako yugan nakto. O sige, kuyugan kayo. Agyaman na ka. Ni, orasan asumaba ka kidyan tablado. O sige, agsaga na ako, friend. O sige, hay maskara ma. Amangan numalipatan. Oh, aday ta. Nakaluto tayon. Uwan, Madam. Agidasar tayon, madam. Wan. Nakasaganan ti lamisaan iti paraangan nyo, madam. Inikakon iti ap-ap na. O sige, nasaya at launay, Vivian. Alangarod, isagana tayon dagiti taraon. Aday ta. Nakasaganan ti lechon, Orlan. Natadtadtan. Madam Damapay, umayan dagiti sa nga ili da, madam. Datayo la kanumat ti agsasango. Sobra unay ti taraon. Ngam, umay to siguro, dagiti kaaroba Nalabit akas ta. Ala, aramidan ta pa'y dagiti naskan nga aramidan ta. Sakbay amang rugi ti party. Huwag Orlan. Sayang. Numabalin la ko mga imbitaran da Sharon kan Emma. Wen, ngam nakababain mait. Huwag nga rod. Ngam, padasak man nga ibagakan ni Madam. Barang kayat na nga imbitarak da Emma kan Sharon. Dumaray nga ta da Sharon kan Emma, iti kasangay ni Don Mario. Gagayam, di uliwayan adenggan, ti maudi apasat ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Panagbabawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.